Una get una own problem. Deal with your own problem first. Before you now coming to meet me, deal with yours first. Because the way I dey see am, you have a lot in your hands. You get too much trouble everywhere. And I come dey surprise say, is it how karma work quickly? No wonder they say karma is real. My people, there is problem. Wahala dey everywhere as me and you dey talk right now. Obi Izeboy is regretting big time of his action. I won't lie you. A man that left his family to go carry woman with five children. Not just a carry woman with five children. That five children is about four fathers. Na so e dey destroy all of their life one by one. E destroy their life. One by one. My people, you will not believe this. Na wetin she do be that, my people. You will not believe it. Follow the history of this man. Judy Ekwensu destroy their life one after the other without pity. E dey with them go go until e come reach Obi Izeboy body. E reach Obi Izeboy body. E start with Obi Izeboy. That one one. E no pain me because na him by himself use him hand carry him problem by himself. Somebody did not push am for am. He did this on his own. Now, as Obi Izeboy don abandon his own family to carry Judy Ekwensu and children, you come dey cry and you want us to pity for you. Obi Izeboy confided a friend, my people. He make a full confession to his friend. Say, "My friend, my life is finished." If you want, I go play audio. Say, "My life is finished. I don already make the biggest mistake of my life. But I don't know how to come out of it." Na wetin you dey talk be that. "I don't know how to come out from it." Do you understand? He come dey confess. Say, "These children wey Judy Ekwensu force." Because wetin happen, the time wey Mr. Bassey come social media, they advise him to sue Judy Ekwensu on those children. So the condition where those children were living was bad. So he come beg Obi Izeboy, say, "I need to quickly bring them to Abuja Cut their head, bath them, put them for school. Try to make them look new, good, so that when the children go court, they go testify all the good good thing we don do for them. And the school go see when they start school and all that. And court go see where they dey. Na so e take confuse Yo Yo Yo. So after confusing him, now he come allow the children come dey stay with am. If you remember that PA that day, when he said they no dey give him food to chop, do you remember he measured Judy Ekwensu? He did. He measured that Judy Ekwensu children dey insult am, that they are so arrogant. That is exactly wetin Obi is a boy discover after he don accept the children in their house. Na there he come discover say they are not mannered. Ah, God. That the children are not mannered at all. They don't have own training. They talk to you anyhow and they do anyhow. Like, they are so rude, arrogant. They said Obi is a boy was crying, reporting to his friend. His friend was helpless. The friend don't know what to do. That one was confused too. Like, okay, what are we going to do now? He's saying no, no. So that means wetin that PA was complaining in Facebook that day was right. Wetin that person dey report that day, it was right. This is what Obi is a boy is passing through in that house. Now let's think back. How can they have own training? They dey 2 years when they carry them comot for their papa hand. There was no father, no mother. You went to go and adopt them with somebody else, one elderly woman in a village. Village, no internet, no light. Elderly woman, how can he control those children? He cannot. They pass am. So they behave like animals. That's how they behave. They don't have own training. Yes, it's true. There was no own training. There were no manner. Yes. Nobody give them manner. They did not learn. Nothing, nothing. He born them and he run away, follow you. So it's for you to pay for the damages you cause in those children's life. So me, I'm not pity for you, my dear. This is just the beginning. They are going to deal with you, go, go. They will show you pepper that you will never forget in a hurry in your life. They will show you the pepper, Obi is a boy, that you will never forget in your life. Go and mark it. This is just the beginning. My people, Obi is a boy is crying. Dey hear win, dey hear shege, dey hear pepper, dey touch am for skin. He's confused. He no know wetin dey do. He come begin to dey report to friends. Those ones are happy, helpless. You know why? Because Judy Ekwensu does not care whatever the children do to Obi is a boy. E no concern am. It's none of his business. So now, the matter wey dey for ground now as we speak, no be wetin dem dey do for Obi is a boy for house. Na wetin dem dey do for outside, nuisance. They are committing nuisance in the community. Na that one be the main issue today. They dey into gangs. They don enter koti koti now. Owie Soamiwa. Everybody will run. Onye ogbe. Na so Benin people dey talk am. Person wey no expect to see light. Person wey no expect to live in a house and live in a bush. Who never see internet for a life before. Suddenly, bam. He saw everything. Car, house, TV. hopeless. Money wey their mama and papa dey thief thief from Obi is a boy hand. Dey thief for yo yo yo. Dey cook 100 times a day. Carry bag of rice for house. Dem dey fry fry up and down. What do you expect? They don't know anything. Now, dem dey fight everywhere. Dem dey thief thief everywhere. And the problem dey come back to Obi is a boy. Obi is a boy is in a very big trouble right now as you speak. You will not believe it. He and today close na cry dem dey cry since morning. Shame no go let them talk and come out. The best thing wey dem go do now, e go on music, go begin dance. Oh God. Ah. E go on music now, go begin dance on social media. Deceiving people. Telling people that you're happy. Let me tell you something. Couple that is truly, truly marriage happy, you don't need to come and dance to confuse people on the media. Oh, look at us. So we are dancing. This is not tell that we are happy. People will see, people will know that you are happy. That's it. You don't need to dance for us to know that you are happy. You are not. See that boy that came out yesterday. He say your best friend, na him friend. And he tell him everything about you. He say you use juju, take hold, yo, yo, yo. He said it, not me. And he even played it in a voice message. Everybody heard it. You see? Now, your children don go commit another bunch. Put am for the Edochie's head. You don put am for their head now, abi? What happened next? Police have invited you. They say make una come station to answer one or two questions. If this pikin dem true true na your own, you see? And now, yes, Obi is a boy. Am I not right? You are going to say yes because the children are your own. You don already adopt them as your children. Who go dey pay lawyer fee? Na you. Who go dey run for hospital? Na you. Mama na mama o. If you don kwesu look you like this, you go get up. You go carry them. Shebi dem say dem don still shoot person. According to wetin we hear, my people, Jude Ekwesu, the second one, they say they go their work. The thing enter fight. The girl shoot person. As I'm talking to you, the person is in a critical condition in the hospital. They say if the person dey there until before he kpai or he no kpai, they no care. That Obi is a boy is going to pay for the bills. He will pay for every shishi wey they spend for that hospital. As the hospital dey treat am, they bring bill. That Obi is a boy is going to pay for it. So I'm talking to you right now. That is the situation where we are. My people, you will not believe it. Money wey they say they don pay since yesterday. Obi is a boy is tired. Your own children wey you born come this life has never put you through for this kind of situation. They have never stressed you before like this. You have never paid anything. You never hear one day say na so Daniela go fight. Never. Even Kambili before he kpai, nothing. But look at you today. Una don spoil Jude Ekwesu children finish. They pay every day. They dey call you every day. Now you dey regret ever adopting the children. It's not too late, though. I think so. I don't know. I don't know how it work. But I don't think say e don late. I think I still do something about it. Think so. I don't know. My people, shebi him dey cry, make una advise am what to do. I don't know the advice I'm giving Obi is a boy. But I'll tell you something. If Obi is a boy is still staying with Judy Ekwensu, there's nothing, nothing anybody can do to help that man. If they are still living together as couple, don't waste your time. Share and leave your comment at the comment section.